Nije do mene. Nije do mene. Da neću kad ne mogu. Ako ikoga stignem, ne boj se. Nema problem. Meni kopačka, najgorio si me, hvala. Ajmo, Joco! Ajmo, Joco! Jer je vremare, kao? Taj je bio kapitan u ovom živcu. On je bio kapitan u ovom živcu. U pionirima. Gdje sam spomen da urano? Da. Znači na domaćem se arenu sudiš. Pristrasno. Da. I starog nisam vidio. Tu je tu. Verovatno je možda i stigao. Možda otišao odmah u kafanu. Nije, tu je onaj. Ove formalnosti preskoči. Da, tu je onaj. Dobro. Prvi sa najvećim stomakom, prvi je to auto. O, bravura to. Evo ga ja. Leđo. Pusti. Opa. Bravo. Vamo, Dila. Ima stolja. Idi kol. 1-1. Držiš. 1-1. Odvari, krva. Linija. Evo je. Bravo, Kopune, bravo! Vuči! Bolja, Palena! Aha, ovo je narodom vidiš. Za pređeti godine igramo neke turnire, njega pogledamo. Igraju momka. Znači malo kluba postavi se gradi. Mi se malo postavi. Par godina, svaka njemu čar. Vazo! Ja, ali ti se dosta nisam odigli, nikad ne bi rekao da je 56, 57. Ovdje nema kuće, ovdje nema paša kuće. Ovdje nema prlja. Prlja stoji, nema. Dobra je, Cimo! Uđemo jedan!
Bravo. Bravo, Boki. Pazi drugu. Imaš iza. Sam, Deruvi, sam, Deruvi. Ima li djede? Ovo je bilo. Nikolića sam je. Miro! Dobra! Bravo. Adi! Levo! Možemo jedan! Bravo. Opet vane, ej! Može Pavle sam, hvala! Dobra! Joco, polako. Ti tako u tom liku dresu, a? Kad si ti bio tamo igrao, ne da si se ovdje? Ono kad si ti prešao te godine pa ja odmah za tobom, sjećaš se? Jesmo ispionirao. A da, jeste drugo. Mare, moraš sam. Bravo. A dobro. Upravo što se purete, znaš, njegove reakcije. Sam, bliže! Sam! Bravo. Bravo, Tintore! Nije bilo. Tintora. Još uvijek. Do prošle godine, do sezona. Vidiš. Da, igrali smo. Svi stavimo komar. Bravo, još! Još! Golno brani. Ovako, strujo! Miro! Miro! Sam! Sam se, polako odigraj pas, to je to. Čekaj ga. Ostani! Polako. Pobo, ti ispani Pobo. Ja. Druži, polako igraj sam. Počulo, Sam, Furke, sam! Neđe mala! Pokušavamo da koristimo datinu brzinu. Matore ljude si našao. Gazi se dalje. Sam! Gledaj, sad bane tu odmah, ali... Bravo, polako. Opa! Vadi! Pusti loptu. Može, Peđa! Pusti. Pazi druga! Ideš ko bude? Bravo! Ajde, jedan uče. Sudija, može izmena, sudija!
Smio, šta je dosta? Vozi pred. Dobar, stigoš. Čovječe, sedaj tu. Sedaj tu. Sedaj tamo. Ostani u sredini, ostani u sredini i tu stani tu da stani. Oj! Guraj u propast, da bi ti došli na desno krivo. Vidi sam. Zlatko, ovdje kisele vode ima. Možeš to? Hoćeš uzmi njegovu. Uzmi. Ja si se rastrčao, bato. Pa ćemo posle napuniti tamo lupu sa stanicom. Važno je. Posle ćemo staklenicu napuniti lupu. Da možda dobiješ loptu. Stoj, veži ga za sebe. Opet zajedno, drži se. Inače, Kosta je tip za vezivanje. Tupi me, jebe ti levu nogu. 28 godina. Tu je potrebno. Levo sam! Bravo, Jotke. Evo ja. Joto! Uđi mu jedan! Za koliko se minuta? Jedan! Menja! Polovreme za 15 minuta. Hajde ideš jedan prema jedan, ide njega! Bravo. Da bude 3. Ali mi... Nosi, imaš dubinu, gazi dubinu. Hoda. Dobro. I samo hoda. Hoda. Stoj. Uđi mu jedan! Idi desno, slapi ga, šta se vrati? Idi dole u dubinu, zašto? Pridi se dođe u loptu. Trči, ima loptu. Sad, veži ga s polja. Ajmo reši ga, jedno. Nazad loptu, sigurno. Ajde! Nemoj da daš gol. Ko je napucao?
Ulazi. Manda, ajde, Manda! Ajmo, Manda, ajde! Joco! Bravo, Figa, niko te ne hvali. Hvala, brate. Ajde. Evo. To se nisi zavjera. Ajde, Aco, ajde, zvoli. Dobro. Manda! Molim. Ne da. Mator je ovo, dobro je. Nije uopšte važna kretnja, važno je to, gdje stane. Manda! Pa se ga malo gurno. Stavi prostor. Tada ja neću, ja sam 65 da probijam. Zato sad su u najboljim godinama, htjeli smo da iskoristimo tvoju brzinu, da probiješ. Šalim da se bavati. Ajde da sipamo, ajmo. Da mu sipamo vode. Ko ide da nosi broj?
Čekaj, Gošo! Dobro, neka, dobro. Sad je to malo isporilo. Vrijeme tamo da skoči, brzina skoka, da ima da izvodi. Najviše ne bilo opta. Bravo, bravo, Ili. Bravo, Papiga, bravo. Jedan! Papiga. Evo je! Idiot, bruta, još nosi. Česte sporuta. Dobra. Bravo, Prida. Bravo, Jotko. Živo. Bezbedi! Vrati povratno. Leđe malo, malo. Bravo, Josko! Daj ga malo, ajde! Lupa! Neća! Posta, evo! Žuri, povratka! Ato, ostani, Ato! Ato, ostani, Ato! Jekna! Na 20 minut je zamena igrača. Kad bude 20, prekini, dobro? 24. Menjate lepek, Onda neće prekid, može. Može, prvi prekid. Kole, menjaj lepek, Lezeće, kako ko, samo ovdje. Čekaj, nisu onda prekid. Čekaj. zamena igrača u svemu. Ajde, gol, gol! Pusti je bio, neće opet. Pusti je bio, njega neće meni. Jole! Jedan višak. Nemoj muzičara, porfa, kako će svoja
Nemojte. Kad je ministar je sad napravio. Sad bi rekao sad mogu i tako. Ajmo, Joco! Bravo, Joco! Idi, stoj! Joco, ugla, Deda ti je najbolji. Deda? No, deda sigurno. Deda najbolji, kao igrač. Bravo,
Nije čim nije dugo sudije. Ne znam meni odavde ko je bio. Spolje, idi, Matović. Spolja, samo ja ovdje. Sam, pale! Bravo! Bravo! Gledaj! Ponovo. Daj mu, Fradi, sada vara. Nema nikde nikom. Opa, Lazo!
Mirno, nek centrira. Može! Sad odmah, sad. Go. A Joco, nemoj ti tako brzo. Polako. Edo! Bravo, Čure, dobre! Kontra! Polako, daj im vremena da se raspodele. Mirno. Evo, ajmo, Jocke. Mrdi, da. Nekša, Đula, nekša! Vatke! Čuvaj, suzi! Sam! Idiot! Bravo! Redona. Nazad loptu imaš. Joco! Joco! Idi s njim, Maradona, idi s njim!
Bravo, uđimo Radona. Šta ćeš više? Šta ćeš više do 2 metra do? Samo se neko otvorio. Dobro, pustilo. Ajmo crveni, malo vas 6 je ostalo napred. Sam! Tako je! Pogodim u gol! Bravo druže, bravo! Dobro! Kola, zamisao! Kako si se zaletio, ja rekao došli ono kapiju tamo. Joka, sledeći preko. Bojica. Ništa, ne izlazi zonu. Sam, bojica. Purke! Vama, Lova! Reći onom centar foru što se vrata da igra centar foru, tamo igra mnogo nade. Ovo je periferni pogled, gledaš loptu, a gledaš golmana. Bravo, Joco. Vode! Da uđe i oca. Igra, ajde, gotovo. 5 minuta. Gotovo, ajde, pravo, ajde. Pa ču, vidim, ja... Kad se zameni ti ovdje, 4 dana ne dolazi. Ideš, Kurki? Ideš ili? I aplauz sa zapada. Čale moj ti je radio keramiku, negdje, ne znam da li na Šarabožnu, recimo na Zvezdari. Ali ranije, da, još kad je bio Čale moj ti je pozvao i tvoj, ja sam radio keramiku, ali kupatilo je nam pojem ranije. Na Zvezdari, jeste. Pozdravi ga puno. Uradio ga je fenomenalno. Jeste. Njemu i Tomi. Toma se isto hvali Milićević, da mu kaže stoji dan na... Celu liniju gleda i oči. Znači, vidi tamo u studiju, celu liniju. Slaviša, stani tu na 40 metara naših i polako, bre, samo delkaj lopte. Nemoj da se ubacuješ, nema potrebe. Čula, daj. Samo lopta ide, od tebe. Beži, idi sam, mali.
Bravo, evo je, svoja. Gure Jazvić, gure. Mirno. Sam si. Evo linija, fale. Može! Evo nema lako. Nemoj njemu da diže, prijavno. Papiga, stavi. Upala papir, ideš u oko. Može, papir. Maradona, dodaj tu loptu! Bez za redom. Evo Laz. Evo Laz, Boške. Može ući. Evo ti ga Lazu, Boške. Uđi. Leđa imaš male, Ramanda. Još jedna. Leđa. Do noge! Čekaj. Lagano ide lopta do noge. Lagano. Glede leđa, Aco! Aco, glede leđa! Zbog pesme. To.
Desno, mali! Drži, ne daj nikad. Polako, polako. Polako. Dobre, ajde. Drži, otpala mu ruka siroma. Čega? Sad. Gazi! Ajde preko, bolje će se prevati. Ako nema veze, suda se može. Ajmo, stisni se. Baš da vidiš. Nije bio metar. Dobro, nema veze. Daj Aci. Naši je Miloše. Ajde.
Pusti, pusti! Pusti ga, ne napadaj. Sačkaj. Bravo bre, Miloše, papi ga bre, šta igrate bre? Đole izmena, Đole. Šta igrate to? Sad nema šanse. Đole izmena, Đole. Moj vam je džavo bre. Vi ste jednog igrača, brate. Dva igrača na 25 puti da ti staviš i doma. Ja, to je to ne držite. Tako da to ne držite. Skupi se tu! Hajde bre! Ima 10 crvenih tamo! Napravi tu zid ispod 20 metara. Pobjeda je pobjeda.